marca z okazji Dnia Świętego Patryka będziemy miały wielką przyjemność nauczyć Was śmiesznego tańca irlandzkiego, mniej popularnego w Polsce, mianowicie tańca setowego. Nie martwcie się, nie musicie być pary. Na pewno te kroki, które poznacie, będą czymś wyjątkowym, zupełnie innym, nawet jeśli do tej pory uczyliście się tańca irlandzkiego. Serdecznie zapraszamy. Do zobaczenia.